kemeronge bere na kianda omotienyi no gatatu mwaka bwechiribu bere ne merongo ebere na inye na mange aberega okoreka imeyense ichyo ya Kenya anemono ase orogongo rwagusi eterane nkoro kwa Job Maangi no toko batoko bwaterna nere nabone kibite chiboigo na mariogi abera oikira ase nchira iyo boikira nigakoro kwa Abigail Yanchama yokoni kinkonyorole amanganaya wetera ase omuntu abimanyere yakoro kwa Lydia Musengora nande ase kageterege tambe beko bamanyinara lyabega gwateka ko rwakete cinsa cyamambi wikira bono mugaso. Gendo tikeria kiya senseye buna komenya buyake bochene. Mwancho murelia ondizi TV togosaba okwaberwa ansengencho yokoburukana kwa mariogi nigo yaragire cinsa isano na ibere cyabono mugaso anaramangana mayakorwa ndizi TV ansenchera yo bwenge leterane nkoro kwa Job Maangi no toko batoko bwaterna nere linde kwene kinga konyorole amangana yagwetera ansenchera yo kwene kinga chibichechi naboigo amalingo wikirare asenchera yo wekera nigakoro kwa Abigail Nyanchama yo kwene kinga nkonyorole amangana yagwetera ase omuntu abimenyerere yakoro kwa Lydia Musengora nande ase kageterege tambe mbeko bamanyia narali abega gwate korwa kete cinsa cyamambi wikera bono mugaso. Mwanju mwerere ondizi TV ngo saba oikaranse oikembe nkubamanyia na kyaberega gwateka kurubwa kete cisa cia mambi oikera bono mugasase kolende nabakwenda gutobwati gwetera asomtandaito Facebook Ndizi TV News Digital asense mwe YouTube Ndizi TV News nabo gwetera ase umtandao www.ndizitv.net asotonyora cinsa emeronge bere nainye amatuko atano nabere iye wiki amaye nigotoko cyaka kurwa ase county ya Nyamira ase abarundi ya chipigipigi anemono korwa ase wodi agachuba bono babirwa gusaba abarai korwa ase county Nyamira kwirege tambokero nako bagakira chipara chichiro nabo igo kwene kingango tingibale obolendi ase ensemeyo unababete bako baliera chira chingaki chobocholi obonene bwo mwaka oeta. In Gachuba town, ntobwate mechando sana ya security. Unoyo minda kuana about the security lights ziko na shida. Tuirane in terms of security ibago byachakira baba ebinge sana ebi abo bisaba ito batari ko nyara ko bishughulikira ntoma edinga nesenga njo komenya egeka tanka muna chitaya chaito street race chabegetwe chindengire cha saregete mugambi agatote bina cha chibeke gitara chibeka yera magosa manne toroseri chitaye chimna gwa tabi na tokomanya no genderete gasi gwatera na nkonyuri mweshimiwo bwaya naye kora mana intu ekebande gwa tabi tingo toroseri ole tuachire kuganya turatoroseri ntoma itinga ngitu akorete toroseri kebande gitu gichipigipigi eni twanderere gasi na intu twamanya ngantore ime county ya Nyamira ne omugambi ite gavana
ngairete ntu ebegete buya tukamutumira amatuko akororanie ebintu ebi binde byose nero ikirota ba akoba kuyeba obore bimboikire nyasore na marwa yatancheirie aywa kurira magima y'abantu baito Togosika busio goika ase county ya Machakos nigo abantu bane imeye county ibabere bawikiwa busio bokegambero ase amamocho yogotwara ebichure ase engana yabe eremamincha yeri chiko bane abonigo bakana amamocho ayo ase kolende ensemo yobosoeli yabage gusaba amatuko atano kogendera gukora obutuki ase kolende omonachi ebina omosike ondieki abaga kubabwatoka maega yokorwa ebondi ekiri buchimia ibere buna enchera moyo koba buna ekendo ekero barabe bakubwatokwa asebono obutuki burachi kogendera linde kwene kinga ekene nkomanyukire igoro yo bwibi bwabere bokomente kana ase ensemo eyo ya Lukenya. Shall cooperate with the investigating officer and in this regard appear before the officer as, when and where required. Condition B. Each respondent shall commit no offense, interfere with no witness. Each respondent shall appear before court as and when required. Osio totikarete ase ensemo ya siasa nigo omuraiwe kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka bono agenderere komochia eserekali asugukina wekerengo kyobugima boigo nigo abagagwe yakera ekokobuna oyore ase libagaligia lyo kwene kingango chiari kora ense ya Kenya na gotebanga niga bwache okwegena buna ekerogo chori bonene borachi kwa nigo arachi ko mwaka isiko omuraiwe nse Dr. William Ruto ase aboigo agotebanga nonya nga omurai bomo wa Azimio Raila Odinga gakogenda ase ensemelio kwamereria ekirogo kyobonya kirogo bworogongo rwa Afrika nigo arachi kogendera kurwanirira abakenya kwene kinga mbali gochererwa ne serikali ya Kenya. Yeah, we also go to hospital and get medication. There was smallest. No one had. And he knows I told him to his face, this housing tax is what to take you home. He had to combine because it's full of a lot of contradictions. Abakenya nigo babiri bagosamwa no gutwara bose abakenya nigo babiri bagosabwa gutwara enaro na boigo akogenda anse chinyagitali na gopimwa amarwaire au erinde gwetanga no na makweli abwango aya niga kwanwa ase county ya Narok kochinga kicho komwenia omu chief oyomo omuyega obagowekeranwa no mu governor Obomet Hilary Barchok na boigo omongina obumo governor we county Narok Agnes Olentutu ase chinga kichi babatebanga anye ndirito bwenrete enchira yokatora beto kwene kinga twabere tugukinia ekerengo kyobo chenu nase abantu kwenda korengo batarachi konyora okurwaliwa tu kwa sababu ya ugonjwa hii ya kansa yenye imekuwa kali sana. Kuna chanjo ya wasichana dhidi ya ugonjwa ya kansa mwaka kuanzia 14 na kuteremka chini. Ukisikia hiyo chanjo, peleka mtoto wako achanjwe, kwa sababu zaidi sisi wa mama ndio tuko vulnerable zaidi. Everybody ambaye akona miaka ya 45 na kwenda mbele tufanyiwe screening ya kansa ya tumbo. Sio lazima uwe mgonjwa uende hospitali. Tuende tuonane na daktari mapema kwa kina mama. Na ningependa kuwapongeza County Assembly ya Bomet. Wametenga 100 million ndio tuweke cancer center hapa
Obusikabusio asingana yabere koleta libere linene imense itya Kenya igoro yobuoyo butali oboronge nigo abalimi bagenderete kwemurunganiria okonerwa obuoyo butali oboronge nabo igo oboikeranu ayemaega yigati abalimi abo anemono kurwa ase county ya Kirinyaga kugora ase ensemo elia yeserekali elia ekonia obuoyo nabo igo embusuro ya NCPB ase kulinde ekaroba bete bagoikerana ase emigondo yabo chinga chugusimekanigo babete bakonyora amalionyo echimboli boigo obuoyo obuli bwechimboli na boigo amagena engana yabeire gekoba ogoichana okonene asebono babiri bagusaba eserekali kuira egechambokero kyabwango ilinde kwene kinga nkobwata bale na boigo ngwira bale egechambokero abantu bonzi bakora obube bonga buna obwo. Hii fertilizer tulinunua tukakuta iko na zile ile dropping ya mavi ya mbuzi. Alafu kunuka inanuka mavi ya mbuzi. Gunia ndani unakuta haina ile lining ya karatasi ya nylon ile inazuiaga fertilizer ili isishikwe na maji ama isiharibike. So kukuja nyumbani tumekuta fertilizer iko na mavi ya mbuzi, inanuka mbuzi, iko na mpaka manyoya ya mbuzi. Fertilizer ile iko mbele yetu sasa na mumeona magunia fertilizer yenyewe iko na mchanganyiko wa mbolea ya mbuzi ambayo kama ndio tungetaka kununua labda tungeipata kwa majirani zetu, lakini hatukufanya hivyo kwa sababu tulikuwa tuna trust serikali itatuletea kitu ambacho kimedhibitishwa, kimepimwa na kimepitishwa na KEBS. Ni tukapanga huko kwa Sirio na mwishowe tukausiwa mafi ya mbuzi. Hii fertilizer tunaitoa kwa makumbi ya serikali. Kumaanisha kabla ingia kwa hizo stores za serikali lazima kungekuwa na mtu wa kudhibitisha hii fertilizer ni fertilizer harari, fertilizer mzuri. Togosikabusio ansingana yaberege koleta okuburwa kuburindi anene mono ase chinsemo abamenyi bagotuga etugonigo ekiombege koleta amo chikanisa inse yobomo bwa National Council of Churches orosagerwa Samburu nigo bano babere bakugikeria ogokina wekerengo kyobo ibina boigo okuburu kuburindi ase county ya Samburu na chiria chiyonchoka na inebono nigo babere bagosaba abara ibe county ya Samburu na boigo chi county chiyonchoka na ine wota amo elinde kuligia chinchira barabe bakugayana na gotwara omorembe ase boigo eserekali yaberige gusaba gutingia oborendi ase chinse mecho elinde kwene kinga abamenyi be chinse mecho nkogendera bale na magimabo una ere botambe security agencies katika Samburu County na county ambazo zinapakana na county yetu ya Samburu waweze kuwa na restructured dialogue na kuweza kuketi chini na citizen ama jamii zote waweze kuzungumza ili kuweza kupata njia ambayo mwafaka tunaweza kuwa na. Tumeweza kuangalia na tukaona ya kwamba wale ambao wanaoathirika sana tumeona ya kwamba ni watoto, wamama na wale watu ambao ni wazee, na tumeona ya kwamba pia wale ambao wana ulemavu wanapitia mambo haya wakati ambapo kuna shida hizi za ukosefu wa usalama. We recommend NCIC in partnership na religious institutions waweze kukaa chini wakihusiana na serikali ili kuangalia mambo. Kabosio ase oroboti rolengete amagendro nigo chi county au chigendrete gocha amo ilinde korosia obomo worogongo buna enchira moyo kwene kinga ngola bikira nibale amagendro ase obomo ase county ya Makweni elia Machakos na boyo kichi babere bagocha amo bale nekerenga gya kwene kinga chinseme chonchiro chwotigwa maiga ase amagendro gaukwana na bali kibamangana majia omo governor we county ya Makweni Mtula Kilonzo Junior nigo abaga kwene kinga oyo nomorobelio barachi kwene kina koyo koyoroto terinde kwene kinga abamenyi be county ebya Makwena boyo chi county yonchokana ine chiri ensemo elia bokamba ngo chikonyora bale amagendro na ebwenrete chini tukazungumza pamoja katika ili tuwe na tunazungumza na sauti moja kuhusu maendeleo katika eneo letu na katika nchi kwa jumla. Kwa leo tuko na tutaka kutupitishe vitu vinaitwa symbols za SEKEB zimezungumziwa. Plan ya SEKEB iko tayari, tuna mkutano na consultant ambaye atatupatia report. Tuliona pia kuna katika sheria ambayo ilipitishwa katika muhula uliopita ambayo imetuleta pamoja, tulipata kuna sehemu ambazo zinafaa kubadilishwa SEKEB ili tuweze first kuongeza
pesa ambazo zinapatikana katika Mwanchumurilia Ondizi TV oroboti orukurua